Je suis une légende. Une légende ne peut pas mourir. Tu m'entends, commandeur? Je suis Don Juan. Je combats l'imposture, j'éduque les hommes à l'honnêteté. J'ai enseigné aux crédules, j'ai voulu les détourner de l'erreur, je me suis fait mission d'édifier les foules. Mes principes sont vivants et je les mets à l'épreuve. Qui peut m'affirmer des torts? J'invite quiconque à se faire entendre. Tu te crois propriétaire de ta femme comme un paysan dans son champ. Tu lui attribues une valeur et tu t'en espères enrichi lorsque tu l'as mise sous clé. Tu lui nies sa propre volonté, son humanité, tu la traites en objet. Le pire est que tu es convaincu de ton indiscutable bon droit. Je ne peux faire preuve de foi dans une société faussée par le mensonge individuel et collectif, où chacun fait montre d'épouser les mœurs, où l'on ne cherche pas même à justifier le péché, mais à le dissimuler. On croit que les femmes se donnent lorsqu'elles reçoivent tout. En est-il aucune qui regrette s'être remplie de moi? Le corps est le chemin de l'âme, mais je n'ai pas profané le désir. Je n'ai violé que des consciences, par les mots, et la chair et l'esprit étaient consentants. La femme est un pays que je conquiers et glorifie, un territoire que je défriche pour en accroître les richesses, et qui souffle mon nom en remerciement de sa liberté, en grincement de son abandon. Je suis une malédiction et une bénédiction. Il n'est pas question de repentir car je n'ai pas commis de crime. On ne peut être coupable de ses émotions. J'assumerai mes choix à la face du ciel et de l'enfer. Ma règle, je l'énonce et je m'y tiens. C'est la liberté intègre. J'ai recherché l'amour inlassablement. J'ai rendu hommage à la beauté, à la vie, à la création. J'ai quitté des femmes pour ne partager avec elles que les instants de bonheur. Et c'est pour ce bonheur que je leur ai offert qu'elles me poursuivent de leur amour et de leur haine. Le souvenir de ces instants les plus intenses de leur vie leur permettra de supporter le mari et l'ennui. Je devrais être sanctifié. Il avait un plaisir à se fourrer dans les situations les plus inextricables. Et puis quand il savait plus comment s'en sortir, qui est-ce qu'il faisait appel à ce gaga? À moi de démêler les querelles, trouver les arguments face aux attaquants, la géniosité dans la fuite, tout ça, stratégie, patati patata. Si je le laissais faire, il m'envoyait une épée à la main, me faire passer pour lui. Parfois on se dit que le monde est à l'envers. Hein. J'aurais dû être le maître et lui le valet. J'aurais gentiment pris soin de lui, j'aurais pu lui montrer les choses comme il faut. Surtout avec l'instruction que j'aurais reçue. J'aurais montré ce qu'est une vie honnête, comment il faut payer ses créanciers, être généreux avec son personnel, avoir une gentille femme à la maison, et surtout aspirer à la paix. La vie appartient à celui qui la joue, pas celui qui la juge. Oui, j'ai toujours joué. Je me suis donné, et j'ai fait de ma vie un spectacle, dont le spectateur est la mesure. Subjugué, enflammé, enivré, j'ai tout donné pour partager cela. Tout fut si furtif que j'ai perdu le degré de réalité de mon propre vécu. Pourtant, je n'ai rien oublié. Que voulais-tu donc, ô Don Juan? Que voulais-tu de ces femmes éplorées? Est-ce le bonheur que tu demandais à leurs bras? Espérais-tu faire une halte après ce laborieux pèlerinage? Croyais-tu que Dieu t'enverrait enfin pour fixer tes inconstantes amours une femme supérieure à toutes celles que tu avais trahies? Mais pourquoi les trahissais-tu? Croyais-tu qu'un jour, le délire arracherait aux lèvres de ta victime une promesse impie et qu'elle s'écrierait « Je t'aime parce que je souffre. Je t'aime parce que tu goûtes un plaisir sans partage. Je t'aime parce que je sens à tes bras qui s'ouvrent et m'abandonnent que tu seras bientôt là de moi. Je me dévoue parce que tu me repousses. » Je suis Don Juan, le conquérant de la misérable condition humaine. Je suis un désespéré joyeux et j'en ai pris mon parti. Si je me suis égaré, ce fut par nécessité, par malchance, parce que je me suis accroché à l'existence.
Tu me verrais aujourd'hui, Helena, tu détournerais les yeux. Tu étais une enfant, je n'étais pas très vieux non plus. Cela fait 20 ans, Helena. Et toi, tu as gardé ton visage d'ange. Je n'ai été que l'instant sans devenir. Je me souviens de tout, et rien ne s'est inscrit dans le temps. J'ai nié le passé. J'ai fui la mort comme une trahison de la vie. Mon défi ne fut pas gratuit. Je paye le prix de l'absolu. Je n'ai pas perdu mon pari. Je suis un sacrifié.